Malawi Brief. Pa msonkhano wa lero wa atolankhani umene achitisa a Sylvester Namiwa omwenso ni mkulu wa bungwe lija la SIDET aululako zenizeni zomwe zakhala zikuchitika makamaka pa nkhani yogula hotela ija ya Amaryllis komanso ndi zakatangale zina zomwe zakhala zikuchitika. Takhala pomwepo chifukwa monga mwamveseramo zikuoneka kuti anthu safuna kuyankhula pa nkhani pa zifukwa aliyense akungosankha mbali yoti auze anthu, koma ife amene timayima pakati pa chilungamo tinachiona cha nzeru kutenga nthawi yathu ndi ma resources nkulowa kumayifufuza nkhani iyi. So padakali panopa zimene tapeza zimene ndimawerenga zija ndiye mundilole kuti ndiyese kuombera mkota apo ndi apo muchichewa chifukwa Malawi eni yake akhala mmafunso kuti kodi mwayamba kuyankhula ndi asamunda okha. Nkhani ili pano tikunena kuti ife bungwe lanu la SIDET limene bungwe la Malawi mutatipempha kuti tilowererepo timanena kunena kuti sitimafuna kungoyankhula zinthu zopanda umboni, sitifuna kumangothamanga ndi usi opanda moto, ndiye tinayamba kuyifufuza nkhani imeneyi. Nkhani imeneyi ili pa malo aja ogona alendo amene afuna kugulidwa kapena kuti agulidwa ndi ndalama za misonkho kapena kuti ndalama za anthu opuma pa ntchito kapena kuti pension. Chimene chasisa zayi kuti njovu ichoke nyanga nchonena kuti poyambirira hotelo imeneyi mu chaka cha 2023 amayeneka kuigula pa ndalama zosapitirira 47 billion Malawi kwacha, koma padakali panopa mu chaka cha 2026 tauzidwa kuti hotelo ija ayigula pa mtengo wa 127 billion Malawi kwacha. Ndiye anthu afuna kuziwa kuti kodi nkhani imeneyi yayambira pati. Nkhani imeneyi yayambira ponena kuti mu chaka cha 2017 boma lidapanga chiganizo kunena kuti aliyense ogwira pa ntchito azikhala ndi pension yokakamiza. Pension iyo imachokera mbali ziwiri, okulemba ntchito amasonkha ndalama komanso iwe malipiro ako umasonkha ndalama. Ndiye ndalama zimenezo zimapita ku thumba limene linakhazikitsidwa limene amatchula kuti Public Service Pension Fund. Ndiye mmene mafika September chaka cha 2025 kuthumba limeneli kunali ndalama za nkhani zokwana 1.1 trillion Malawi kwacha. Izitu ndi ndalama za anthu opitirira 130,000 amene amagwira ntchito mboma, koma anthu amenewa adayamba ntchito pa 1 kuyambira pa 1 January 2017 pamene ndondomeko yokakamiza yokhazikitsa thumba la pension idakhazikitsidwa. Komanso ndalama zimenezi ndizagulu lina la anthu amene anabadwa pa 1 kumapita uko January 1980. Chifukwa chonena kuti anthu amenewa ali ndi zaka pafupi 30 kapena 35 asanapume, chifukwa tikudziwa kunena kuti munthu amagwira ntchito mboma zaka zopumira pa ntchito ndi zaka 60. Kusonyeza kuti ndalama zimenezi zomwe zikuonesa kuti mwezi zikumachuluka zizipita zikumachulukira chifukwa chokuti zizingokhala achaini akewa sangakatenge malinga ndi malamulo oyendesera ndalama za anthu opuma pa ntchito. Ndi anthu akumafunsa kuti tizoona kuli 1.1 trillion za anthu opuma pa ntchito koma anthu ena avutika kuti ndalama zawo samakatenga. Ndiyankhe pano ndinene kuti kwa amene anali atabadwa pofika pa 1 January 1980 kapena amene amagwira ntchito mboma pofika pa 31 December 2016 ndalama zake sizimenezi. Inu ndalama zanu zili ku accountant general, ndenga ndalama zonse mukuzitenga si pension fund nkhani yake si, koma mupite kwa accountant general ku Lilongwe ndi kumene akusunga ndalama zanu. Ndiye popeza tanena kale kuti ndalama zikuchuluka, afandi adapanga chiganizo kuti ndalamazi tisangokhala ndi amagula mashare, I think anagula utenem kana gulanso kuti koma bizimito ndalama zikulani zikubwerabe, komanso amakazigulisa pa money market. Pa money market kumakhala ma treasury bills, aboma kumangongola ndalama, anthu mangongola, ndiye amaona akabe kuti inde business ikuchitika, koma sadapeze chinthu kuti azipanga chooneka komanso chofuna kuteteza ndalama. Mukuziwa kuti pa mashare chilichonse chikasintha mtengo wa mashare umatha kutani kusika. Ndiye amafuna kuti papezedwe njira yonena kuti ndalama zizipanga phindu komanso sizipeza kuti mwachisanzo ndalama yafunika, ndalama ija izapezekeretu kuti ndalama ija ilipo. Ndiye kuti apangidwa chiganizo.
chiganizocho adaganiza kuti ayambe kuchita mabizinesi okhuza nyumba zogona alendo kapena kuti mahotel. Ndiye malinga ndi malamulo awa wa pension fund ntchito sakanayigwira okha, adayitanisa nkulemba ntchito NICO imene tikuiziwa kuti aziyang'anira zimenezi, Old Mutual komanso Continent Asset Management kuti agwire ntchito imene. Ndimafuna ndinene kuti adapasa makampani atatu amene wamphamvu zoti akaunike akapeze zinthu zimene tingathe kuchita ndi ndalamazo kuti zizipeza phindu komanso ndalamazo zitetezeke. Mwachisanzo NICO itapanga akauniuni idapeza zinthu zitatu, zinthu zonazi. Mukaona m'bypassimo kuli famu Katete kudachitidwa maploti, ankafuna kuti nthawi imeneyo maploti amene aja agule pogwisa ntchito ndalama zimenezi. Komanso ankafuna kuti achite malonda pa Access Microfinancing. Komanso chinthu chachitatu adali ndi lingaliro logula hotelo imene ya Amalisi. Kodi ntchito za kumeneku ku pension fund zimakhala motani? Kumeneku ntchito zake zimayendesedwa ndi anthu 12 amene amagawa pakati pa anthu 6 amasankhidwa ndi boma nthawi zambiri makonda kusankha alembi amaunduna komanso akuluakulu ma director, komanso ainaka ndalamazo amaloledwa kuti ayikemo anthu awo oti azikayang'anirira ndalamazo. Ndiye nthawi zambiri anthu ogwira ntchitowa amakhulupirira asogoleri ama union, mwachisanzo Teachers Union of Malawi, MCTU ndi amene amakayika ku nthumwi kukakhala mu board muja kuti ziganizo zizipangidwa ndi kuunikidwa ndi gulu limeneli la anthu 12. Koma ngakhale kuti nthambi ndiyo imapayokha kuti boma sililowelerapo, pakanthawi nduna kapena kuti cabinet zimenika ziziziwa, zimapasidwa maripoti kuti uku zinthu zikuyenda motere. Ndiye ndimafuna kuti Amalawi mudziwe kunena kuti ngakhale ndi lamulo loyendesera pension kuti nthambi iliyonse yokuza ndalama za anthu opuma pa ntchito izikhala ndi board nthawi zonse, zidachitika kuthumba ilili mu October 2024 mpaka mu June 2025 kuti kunalibe board. Izi zinatanthauza kuti mkulu wa bungwelo nthawi imeneyo a George Jim azigwira ntchito zinthu ziwiri, omwewo azikangatolemedwa ntchito, omwewo azipanga ziganizo. Apa ponena zoona kayendesedwe kabwino ka ntchito zidavuta. Ndanena kale kuti thumba limene lili pansi pa pension lamulo la pension fund, pension act fund, komanso ntchito zake zimayang'aniridwa ndi bank yayikulu ya reserve amenenso malinga ndi malamulo ndi mlembi amene amalemba komanso kuyang'anira nthambi zonse kapena mabungwe onse amene amachita business zokuza zachuma mziko muno. Koma kodi funso kumafunsa kuti kodi mavuto ku Amalisi Hotel adayambira pati? Chifukwa chokuti nthambi thumbali lidapanga chiganizo nkuwauza aniko kuti tifuna tichite malonda, atabwesa zinthu zitatu zija, Katete Farm, Access Microfinance komanso Amalisi Hotel, chidawakomera aniko kunena kuti titayamba ndi ntchito yogula Amalisi Hotel. Choncho fund idawapasa mwayi kuti akapange kauniuni, ndi aniko anapanga kauniuni kuti business imene ndiyotheka, ndipo iwo aniko adavomera adakhutira kuti imeneja ndi business yoyenera kuti kupite ndalama za misonkho. Komanso anakapanga timati structural integrity analysis. Nyumba ikamangidwa amene kakaione kuti nyumba imeneyi yamangidwa ati moyenerera, kuti kutabwera chivomerezi, kutabwera mphepo, nyumba isipikuka, anakayiyesa nyumba ija, aniko akunena kuti adayipeza kuti nyumbayo njabwinobwino. Komanso anakaona ngati business ya hotelo ilidi ndi phindu, ilidi ndi sogolo, aniko adakaona ndipo adakhutira kuti sogolo lilipo. Kenaka adapanga mgwirizano ona kuti anthu agule hotelo imeneyi. Atapanga mgwirizano uja kunapezeka kuti kunabweranso nthambi zina zoti zifufuze ndi kuona kuti kodi zimene apeza anikozi ndi zoyenera, sadaphonye kapena sadaname. Ndi anapeza Night and Frank komanso Garden City, awa ndi akadaulo amene amaunika za nyumba ndi katundu komanso chuma. Ndiye atapanga kaununi adabweresa ripoti kunena kuti Amalisi Hotel ndi 5-star hotel, ndi gulu lija la 5-star. Mahotelo amakhala magulu, ndi gulu lapamwamba kwambiri ona kuti ndi international, kwina kulikonse akozomwezo ndi hotel yabwino. Komanso adayipeza kuti inali ndi zipinda zogonamo 91,
inali ndi malo ochitirako misonkhano, inali ndi malo odyerako ndi malo ochita zina ndi zina, koma ili pakatikati pa mtima wa town ya Blantyre, komanso ili pa malo okula 0.61 hectares. Kodi mtengo weniweni wa hotelo umeneyo ndi otani? Tanena kale kuti aniko atapanga kauniuni wawo adalola makampani ena atatunso kuti akaone kuti kodi zimene apeza aniko zija ndizoona. Ndiye kampani ya Knight Frank inapeza kuti nthawi imeneyo mu 2023 akanakhala kuti amayigulisa kwina ukake hotelo akanayigulisa 50 billion Malawi kwacha. Komanso replacement ndionera kuti nyumba mngati imene takhala ino kapena nyumba iliyonse imene muli imene mutisatira pano, kodi nyumba imeneyoyo tiyati tiyimange nthawi imeneyo ikhala ndalama zingati? Ndiye amatchula kuti replacement cost. Ndiye anapeza kuti kuyigulisa nthawi imene hoteloyo imakhala 50 billion Malawi kwacha, koma kuti nyumba yomweyo muyimange nthawi imeneyo imayeneka kuwana 87.81 billion Malawi kwacha. A Garden City nawonso atapanga kauniuni wawo adapeza kuti nthawi imeneyo kuti ayigulise hoteloyo ndalama zake zimayeneka kukhala 48 billion Malawi kwacha, koma kuti ayibwezerese nyumba yomweyo imayeneka ndalama zokwana 78 billion Malawi kwacha. Pa nthawi imeneyi nkuti thumbali litagula kale malo amene muli mu office mwawo, nyumba imene sanamange anachita kugula yomangamanga, komanso anatagula hotelo imene imachula kuti Sigerege panopa akuichula kuti Lifestyle ku Lilongwe, komanso msewu wa Nchinji adagula munda wa Macadamia kwa tuti mati Magede msewu wa Nchinjiyo. So nkhani ya Amalisi si nkhani yoyamba kuti thumba limeneli limveke kuti lifuna kuchita malonda okuza business yogona kapena yokopa anthu ya hotel. Sigerege imene ayisintha pano khala Lifestyle atapanga kauniuni adayipeza kuti mtengo wake ndi 8 billion Malawi kwacha, koma kafukufuku amene tapanga waonesa kuti ndalama zimene zinapita kumeneko ndi 22 billion kwacha. So pano izi nkhani ijo ya Amalisi amayipanga ndi aniko, komano Continental popeza nawonso adapasa ntchito ndi fandija adanena kuti ife malo tikagule hotelo mangamanga ayi timanga hotel. Ndiye zimene anachita anakagula hotelo amene munabadwa kale ngati ine amayichula kuti hotelo Chisakame, padakena adayisintha kukhala Royal Palm. Nyumba imeneyo adayigula 1.2 billion Malawi kwacha, ndiye adayigwesa nkuyamba kumanga hotelo ina imene azichula kuti Lifestyle Blantyre. Iyi yakuno ndi Lifestyle Hotel Lilongwe, inayo ikhala Lifestyle Hotel Blantyre. Ndiyeno timvesesane apa pali zinthu ziwiri. Aniko adayamba ntchito yogula Amalisi, koma Continental anayamba ntchito yomanga hotelo. Hotelo tikunena pano yagulidwa pa 127 billion Malawi kwacha, koma Amalawi akeneka kuziwa kuti bill of quantities nyumba akamamanga amapangira tumasamu zonse zimene zitalowe pamenepo, apeza kuti pa zinthu 100 ziti zonse 80 zigulidwa kuchokera kunja, soneza kuti zikufunika forex. Ndiye tikuyankhula pano hotelo imeneyo ili pa 41%, sinafike patheka kumanga, koma ndalama zimene agulisa ntchito ndi 112 billion Malawi kwacha. Koma mene amapanga mapulani awo a Continental mogwirizana ndi a pension fund yo adagwirizana kuti ndalama zimene agulisa ntchito pamenepa ndi 75 billion Malawi kwacha. Ndiye mukati tifasi pamene tikapanga masamu zioneka kuti Amalisi hotelo nthawi imeneyo imaoneka kuti ndiyodula kapena ndi mtengo wapano, chifukwa hotelo inayo amafuna ayimange ndi 75 billion Malawi kwacha. Koma ndikunena pano ndalama zimene zatuluka za misonkho, ndalama zimene zatuluka za pension za anthu opomba ntchito ndi 112 billion Malawi kwacha. Now chifukwa chakuti katundu wambiri achokera kunja, ndiye tikuziwa kuti mdziko muno muli vuto la ndalama ya kunja, pofuna kuti hotelo ithe mu nthawi yache komanso kuti ikwane pa ndalama zimene azisintha panopa kuti akamamaliza mu chaka cha 2027 ikhayagwisa ntchito 135 billion Malawi kwacha. Ndiye analembera kalata Reserve Bank kunena kuti awathandize $15 million ya America. Mchachiziwikire kuti ndalama imene sitani sipezeka chifukwa kuti Malawi muno dola ikusowa, iyonso ni nkhani tizabwera pano zakambisane. Ndiye Amalawi muziwe kuti hotelo imene ikamatha ikhala yagwisa ntchito 300 billion
Malawi kwacha. Tsopano anthu kumafunsa kuti kodi tafotokozani bwino anamiwa hoteroyo mukuti mu 2023 adayika pa 48 billion, pano yafika 127 billion. Akupusisa nzake ndani apa? Ndanena kale kuti ntchito yogula hoteroyo inapasidwa m'manja mwa Niko. Koma ndimafuna Malawi muziwe kuti mu December mmene zonse zitatha, atapanga zonse ma drafting matani ma agreement zonse zidapangidwa, siku lake Aniko adangozuka nkunena kuti ife basi ntchito imene sitipitiriza. Anthu amadaba kuti zikukhala bwanji. Hoteroyi mwina anthu akudaba kuti mwini wake ndani sakutchulidwa. Amene anamanga ndi mwenye koma obadwira Malawi muno. So pa chizungu zimamveka bwino, is a Malawian of Asian origin. Zina lake ndi Shirazi Yusuf. Ndiye nthawi imeneyoyo amene amayamba kukambirana Shirazi Yusuf adauza Aniko komanso anauza pension fund kuti hoteroyi ili ngongole, ndi ngongole ndangongola ndalama ku FDH ndi ku National Bank, komanso anakongola ndalama zina ku bungwe linalongoza ndalama la kunja. Kusonyeza kuti ngongole ya ku National Bank ndi ya ku FDH ili m'makwacha, koma inayo ili m'madola. Ndiye atayimisa pa zifukwa zimene sadafotokoze, koma anthu ena atapanga kauniuni amati pachatu Anikowa akumanganso hotelo ina ku Lilongwe kuno Oasis. Ndiye anauza fandija kuti ayike monso 25%. Komanso Nikoyi ikupanganso hotelo ina imene maiziwa inotchukanso Malawi muno. Ndiye anaona kuti tikaonjeza mahotelowa tikangatitu tikuzibaya toka. Ndiye titani tingozisiya zimene zitere pomwepa. Koma munthawi imene board kunalibe, munthawi imene zaka zimene zikanthawi kapitapo chokuta 2023, ajimwanja anali kukambirana ndi mwini wake hoteloyi, ma email alipo kumakambisana, sizota makambirana zotani, tikazipeza zimenezo tibweresanso kunja. Fast forward, kuti asankhidwa board ina anapanga chiganizo kuti apitilirebe hotelo ichaitani igulidwe. Ndiye ndanena kale kuti mwini wake adanena, andi ma British azungu amanena kuti ngati ufuna ine banja ulolere kuti ndibwera nyumba kwako ndi galu, ndiye uyo ogulisa mwini wake wa hotelo adauza kuti paja ndinakuuza ni kuti hotelo ndi yangongole, ndiye kuti chiwongola zanja chimakwera ngongole ya FDH, chiwongola zanja chimakwera ngongole ya ku National Bank, chiwongola zanja chimakwera ndalama ya ngongole ya kunja ya madola. Ndiye atakhala pansi anapanganso ma assessment yena kudapita FDH ndani ukapanga anthu angapo ukapanga ma assessment, adagwirizana kuti nthawi imeneyo kuti munthu amange hotelo imeneja ikufunika 127 billion Malawi kwacha kuchokera pa 48 billion kwacha. Now ngati pali mafunso akufunika mafunso ajabwere pamenepa kuti company zimene zidapanga chiganizochi zidaunikira ziti adapanga masamu anji, chifukwa izi ndi zimene zidapita ku Niko komanso ku pension fund zimene zidapangisa kuti apange mgwirizano onena kuti hotelo ija igulidwe. Amayi ndi abambo mosapindira ndevu nkamwa, ndimafuna ndikuwuzeni pano kuti hotelo inagulidwa, ndalama zinaperekedwa. Now nkhani yavuta pano ndi zimene achita a Reserve Bank. Tithokoze a Malawi ndipo ndi chenjezo kwa wina aliyense amene akugwira ntchito ndi ndalama za Malawi. Lero mukamapanga masamu anu musamazinamize kuti zinthu sizituluka kunja. Ndibwereze aliyense lero akugwira ntchito mu public office kapena paliponse, mukamapanga ziganizo, you should be ready to come out and defend that decision. Chifukwa chani? Ndikuganiza kuti mmene masamu amapangidwa apa kuti tifike pa 127 billion pa, mwina anthu ena sanayembekezere kuti zinthu zituluka. Lero ndizi zinthu zatani zatuluka. Pali zinthu zingapo zofunika kuti ziganiziridwe. Mwachisanzo, gawo 37 la malamulo oyendesera ndalama zopuma anthu pa ntchito zimanena kuti chaka chilichonse mukagwira ntchito mu myezi 3 yoyambirira chaka china muzikapereka ndondomeko za ma account anu kauniuni ku Reserve Bank. Ndiye Malawi mbafuna mudziwe kuti banki thumba lanu la pension kuyambira mchaka cha 2021 sitidapereke report ilonse ku Reserve Bank. A Reserve Bank amaziwa zimenezi anakhala chete nkumayang'ana. Tili ndi nkhani kale ina ya Finance Bank inabwera nkhani zake ngati zimenezi. Kusonyeza kuti banki yathu iyi situmikiranso Malawi. Banki yathu ili ndi zina zake ndipo tikoza kunena so kuti mwina ngoteka kuti apa anapindwa fa sindikhulupirira kuti
the whole bank ngati imene akhalira muja ingakhale kumayang'anira kumaziwa kuti uku ndalama za misonkho za pension zikuchuluka koma sakupereka report nkumayang'anirira for very good 4 years. Ndiyeno nthawi imene kunalibe board abwana akulu aja a George Jim sadasiye kugwira ntchito, hotelo ija imamangidwabe, koma pali malamulo ena kugwisa ntchito kumene kuza ndalama amanena kuti ndalama zina kuti zituluke imayeneka board ivomereze, kusonyeza kuti akanakhala kuti ichi sanachisanduse ching'ombe choti azigawanako ndalama bwezi atayimisa kunena kuti hotelo iyi tayimisa kaye kufikira board ikhalepo, chifukwa ndalama zokuti zituluke imayeneka kuti board itani izivomereza. Ndi amayi ndi abambo kunali ndalama za nkhaninkhani zimene zimaperekedwa. Katundu wa 800 million amapeza kuti akuponyedwa pa 1.2 billion. Nanga si board kulibe mpaka wachoka aliyesa mangopanga zimene zalani zingansangalase. Kumapezeka kuti anthu Reserve Bank imapanga ma training konkuno koma ndalama za nkhaninkhani zikutengedwa kupangira ma training kunja. Kuli nkhani ya malo a 1.4 billion malo a 937 million koma mnthawi imeneyo popeza kunalibe board analipiridwa pa 1.4 billion. Kuli nkhani ya malo ndalama zokwana 330 million zimene zinapita ku training akunjawo pamene kuno Reserve Bank imapangisa ma training omwewo. Kudabwera company kuchokera ku Kenya ya Zamara kumagwira ntchito zonena kuti company ya ku Malawi ikhoza kupanga ntchito yomweyo komanso pa mtengo osika. Zikudabwisa mmene zikugwira ndalama zimapita ku company imene poyambirira ku contract yawo yoyamba inali 165 million koma panopa inakwera zati chaka chachiwiri inakwera inafika pa 256 million. Kuli 11.5 billion zimene nthawi imeneyo mu 2025 sizimaoneka kuti zayenda bwanji. Kulinso 456 million imene simaoneka pena paliponse. Kuphatikizapo kuntchito yomanga hotelo ija kumene kumafunika kuti board iziloleza kuti ndalama alipiridwe kapenayi kwapeza kuti kwaziwika kuti kunapita 4.9 billion. Nthawi imeneyo board kulibe. Gawo 67 ya malamulo oyendesera ndalama zopuma pa ntchito limanena kuti ma trustee achatachula 12 aja sakuyeneka kupasidwa ndalama zimene zimayeneka kuti zigwira ntchito kapena ndalama za misonkho yeniyeniyo pali ndalama zimene ameneka kuti azipasidwa. Koma mayi ndi abambo kumeneku kudachitika mkondwerero, kunachitika phwando, a feast. I think APM would like to put it as a feast. Kunali chaka kumene 29.9 billion idagawidwa kwa anthu 12 aja. Ndiye atamanga masamu amaoneka kuti aliyense amalandira 188 million ngati basi ina yake aliyesa akaone kusintha umene wapitako. Koma ndalama zinzachani za misonkho za anyamata aja anayamba ntchito pa 1 January 2017 aja. Anyamata aja amene anabadwa pa 1 January 1980 kumapita mu mtunda aja ndalama zawo zimenezi anthu ena alibize kugawana. Ndiye lero pano tinene pano poyera sidedi simayikira kumbuyo zakatangale. Koma pamene tikukamba kuti hotelo ichi yakulisidwa pa 127 billion muziwe kuti hotelo ina ikumangidwa uku ali Reserve Bank akuziwa aliyesa akuziwa mwina Malawi simmaziwa lero fakita bwera pano kuti kuli hotelo ina akuyimanga padakali panomba yagwisa ntchito kale 112 billion koma amayerekeza kuti ikamata igwisa ntchito 135 billion. Ndine mafuna tiyime pamenepo ndanakale kuti ife asidedi sitingayikire kumbuyo zinthu zozunza Malawi, sitingayikire kumbuyo katangale. Koma wait a minute, hotelo iyi atakale 127 tika akaigula ayamba kutolera ndalama tonse takwiya nazo nzoona. It is justifiable and ndithu anika tikwiye. Ndiye kuli hotelo ina akuyimanga sinafike pa teka, sinafike pa 50%. Masamu mena kuonekeramo ngati saipeza forex ipeza kuti yagwirisa ntchito 300 million. Where is Reserve Bank? Tinene kuti afuna akhaliyenso chete pa zaka 4 zimene fund imagwira ntchito osapereka maripoti afunanso akhale chete. Ndiye Amalawi imafuna ndifunse kuti nthawi yabwino kuti tikwiye ndi iti. Tidikire amalize apange ndiye tisapangeso report kuti hotelo ya Malawi akugwisa ntchito 300 billion. Is that fair? Funso kumanena kuti kodi munkhani yonseyi mukukamba abanamiwa anthu andale mulibe, anthu andale alimo ku hotelo imene kumangidwa
kunapita parliamentary committee jazoona zokopa anthu alendo adapita kumene kukayendera ndanena kale kuti chinthu chinchoyima pachoka anatenga allowance awo kulilongwe ndikukatenga allowance ena pension fund ndikunyamuka blunder ati ukayendera hotel wechi ati amakapanga commitment kuti boma liyikeko forex koma forex yo mpaka na pano ndi imene sundani kuti alemba kalata ina komanso zimaoneka kuti anthu ena andale amapindula ifa amakayendera sumeneko siku limene amayamba kumanga nduna zinali zili kumeneko komanso tinangopanga chisankho cha pa 16 September 2025 MCP itatuluka mboma mkulu ameneyo George Jim anayesera kupanga maubale ndi anthu amene amaona kuti mene zikuonekera moto anamiwawo kuzokhala nduna mene zikuonekera amazingawo akuzokhala PS amapita makapanga ubale ndi anthu amenewo kuti aonekere pambalambanda bodi jaita bwera ajimu sizina sangalasi samayifuna ndi anakanena kuti popeza boma lapanga chiganizo chonena kuti mabodi onse atanguyamba pamene kuna ntchito ya DPP ndiye kuti iso bodi ya pension fund yatani yatha anawuza mabwana awo uyu wogwira ntchito amene ali ndi mphamvu zochosa ntchito mabwana ake ndi anapanga ukaswiri adalemba kalata yake date yake pa 17 October 2025 ndikuthamanga nawo Capitol Hill ndikukanyengerera mlembi ku nduna wa zachuma Dr. Cliff Chunda kusaina chimene chinavuta pamene chonena kuti achunda anayamba ntchito pa October 2022 koma kalata iyi yonena kuti bodi yapangidwa yatesedwa iyi idasayinidwa pa 17 ndi anthu atayang'ana atalere achunda azindikira kuti ndavazikidwa zosavala adalemba kalata ina pa 24 kunena kuti bodi imene ndio ima payoka komabe funso lilipo ngati mukumbukira mmene makamba kuti malamulo amanena kuti anthu ogwira ntchito ku bodi ku amasankhidwa mbali ziwiri ena amasankha ndi anaka ndalama ena amasankha ndi olemba ntchito amene ali boma kodi chidwi chimene DPP linacho mu bodi iyi yoti inasankhidwa ndi MCP ndi chani 1 2 ndanakale kuti kuli forensic audit koma chomvesa chisoni ndi manyazi chonena kuti forensic audit akuti ndi achaka chimodzi pamene chikhalirecho zaziwika kuti kwa zaka 4 samapereka maripoti kodi mu zaka zitatuzi afuna abise ndani mafuso ambiri akupita ku banki yaikulu kunena kuti mukayang'anisisa ndandanda wa zonse ACB Attorney General who else anthu onsewa anafusidwa kuti apereke maganizo awo ndiye kusonyeza kuti ngati anafika pololera kuti ndalama ilipidwe anavomereza Reserve Bank idavomereza ndi Reserve Bank idasinthaso pano ataona anthu atabwera pa poyera nkukwiya funso kumanena kuti banki yaikulu yazikulu imene masunga chuma cha dziko lino imene ni nkhope ya mabanki onse malawi muno izi tikapanga chiganizo lero mawa kusintha anthu azikhulupirira lero anenechi mawa anenecho nkhani ya chikhulupiriro ikhalapo bwanji ena akunena kuti sikuti zangochitika Reserve Bank yakhala ikupindula pa zimene zimachitika mbuyo lero mwina mkwiyo wabwera chifukwa kuti sanapindulwepo apo faka nakhala kuti akugwira ntchito moona sibwezi zimaoneka kuti lero anenechi mawa asinthe ndibwereze pamenepo anthu kunjako akunena kuti khalidwe limene aonesa Reserve Bank banki yaikulu ili kupereka mafunso kwambiri zikuonesa kuti nkhani iyi mu 127 mu I think sanaone mucholowa akanaona mucholowa atakhala chete chifukwa chani fund iyi yakhala ikuphwanya malamulo kwa zaka 4 kumangoyang'anirira ndikuyankhula pano lamulo likuphwanyidwabe ndalama za nkhani zikupita ku Blantyre hotel kumangidwa sakuyankhulapo kanthu koma nkhani iyi abwera ayankhula lero chifukwa kuti amalawi akuyankhula chifukwa kuti amalawi tilimbike kuyankhula fa anthu amatitola zinthu zambiri mziko muno zikusokonekera kuti timakhala chete koma funso ndonena kuti bank ya reserve ifotokoze kuntundu wa malawi mwaafuse kunena kuti anamiwa kunena kuti ndalama zaperekedwa futi muna avomereza muna akana chifukwa kuti nkhani yatina ndiye mupitiza kupanga zimene zikangati 1 2 mupanga bwanji kuti ndalama zozibwerere ku pension fund amene akuona kuti anapanga criminal zinthu zofuna za milandu za umbanda amangidwe kuti anthu ena atengerepo phunziro abanki abwere azapange justify and they should tell us why and how we should trust them given that akupanga kupita chisogolo nkumabwerera chikuapangisa kwenikweni kuti apange chimenechi ndi chani zosata zake zizavuta kuti tizivomereze
kapena kuti amalawi azikhulupirire. Facha chimenecho ndikanakonda mtetezi wa anthu ombudsman, I think sanalipange breakdown ngati amalawi ni mboni amayima pakatikati abwere afufuze nkhani imene komanso poyera. Ndinene pano kunena kuti nkhani ili mmafunso ambiri mmene tateremo timangofuna tawauze amalawi kuti tikuifufuza tilowanso sikunaweza kuyitanani. Ife asidedi timayima pakatikati. Ndiye ndinenenso kunena kuti nthawi zambiri ukayima pakatikati umaponda mapazi anthu. So ngati ndaponda mapazi anthu, it's not intention. By saying so, I'm not apologetic. Koma what you should know is chilungamo ndi chowawa. Andi bungwe ili ndi amalawi. Ndiye ife timayankhulira amalawiwo chifukwa ndikukhulupirira kuti zimene zili umu amalawi ena samaziziwa. Ena mwinanso muno amene muli muno ngati muli ya chilungamo zina mwazimvera pati pompano. Nkhani ndinena kuti pali article imene ali mbabambo ena wansembe amene ali ku Rome. I think tipange create forum yona kuti tizikambirana amalawi moona mtima. For democracy is about candid and honest discussion. Comrade, we don't have all the time on earth. Can I give you 30 seconds? So, comrade. Amalawi. So, mungambiri chifukwa peza mpata kuti wina mumve zimene ife ngati asided tabula nazo pokusana ndi procurement ya Amalis Hotel komanso zochitika zonse zimene zakhala zochitika all this time. Chovuta kwambiri chona kuti adindo amene ngati dziko timawakhulupirira kuti azitisogolera namatipangira zinthu zathu moyera ndamene to some extent they have let us down. For instance, Secretariat ya Pension Fund yapanga betray the whole trust imene aziphunzisi amakhala nayo akamagwira ntchito nena kuti akamaliza azapeza monona ana awo sogolo awo lizakhala lowala. Reserve Bank amene whose sole mandate is to regulate finances in the country, they have let Malawians down. Kani tunena pano hoto ina kumangidwa adidu anathanzira kuti mina zindikuomesa hoto kuti zisokonekere adidu. Finance bank yomuntu kamapai anathanzira adidu. Now they have to get to take responsibility. At the same time avomeleze kunena kuti ngati zolakwika zikuchitika pamalo asamadikira Malawi kuti abwere poyera namalira ngati meza khala pamno. They should be at the forefront to take responsibility. They should be at the forefront to make sure that every person, every institution that is, imene is under their mandate, ikupanga zinthu zake moyera, ikupanga zinthu zake mofunikira komanso mothandiza Malawi. In extension, pa demand yathu yonena kuti ombudsman atenge gawo to bring sanity in all these issues. Tikana kondaso kunena kuti Secretariat ya Pension Fund nayo ifufuzidwe. Apa patangomva a director oka a George Jim ndamene seems kunena kuti they have been suspended. Komano ambiti they are still there. And I believe kunena kuti ziganzo zonsezi suti zimapangidwa ndi munthu mmodzi. It was the whole cartel. At the same time, now also, a Public Accounts Committee of Parliament, influence on the on this issue. They also have to be questioned. This is why I failed to book an ODI. In Uyo, ODI and many Mufuna Pangayo, sit with Funa. I say, Antrena, I mean, Andika Daolo, I mean, Andin Zero, I mean, Alindi, Kumbo Jofuna, Amalawa, Bidule, agree to a minute. Last week, tinene kunena kuti alliance amene kuchita ntchito mboma or akutumikira Malawi in various capacity adziwe kunena kuti akupanga zimenezo on trust, and once that trust is gone, basi akwena kuti paoka they should step down and give way for other equally important people, competent individuals who are banking zimenezo. With this, I did want to appreciate Malawians, Bonvesera, Komanso,
For you, members of the press, for coming. Thank you so much. As at September 2025, kuli 1.1 trillion. Ndiye mwina ndalamazi zikumale zilesa anthu zambiri. Ndikukhupira kuti mwina mutithandiza anzathu mapanga masamu muli muno. Kanga kuti kulibe nthambi ya boma kapena state organ imene ndalama ngati zimenezi 1.1 trillion. George Lumwina ndikuona mupanga masamu nda business. Ndalama zambiri. Ndete zitani nazo mwina zingakhala chonchi kwasira anthu 12 azipanga ziganizo lero ndawangopanga ziganizo zane zobayizika. Palibe zinthu zamene tingapangire ndalama zikupindulira dziko. Fana ndalama zimene zimalinga ndi lamulo anja inyake sazigwira for the next 35 years. Chinthu chachiwiri ndene kuti transaction as it is kukamba mosapindira ndevu nkamwa ya hotelo Amaris Hotelo inali a willing buyer and a willing seller yachitika. Reserve Bank lero ikubwera chifukwa chokuti anthu atani anthu ayankhula apo nifuna ndikambe nanena kale pacho kuti ife kuside timango yankhulapo zoona. So zikuoneka kuti panali munthu amagulisa tomato wake ndiye wapeza munthu akufuna tomato agulizana pa mtengo agulisana. Ndiye popeza munthu abwera kuti tomato ingoola tomato ingwatere ndiye awa amene kuti amuone tomato uja sanafike pansika akunena kuti bayi man. Koma uku tomato wina akuonongeka. Hotelo isaka mileja, Royal Palm Hotelo ija. Takhalapo kali pamuzi pano.